Siggi, kannski svolítið langþráður sigur og öflugur sætur hérna á Dalvík, hvernig líður með þetta? Bara mjög ánægður með frammistöðuna og það sem við lögum í þetta. Mjög samfærandi, hefði viljað klára leikinn fyrir og skora úr fleiri af þessum færi sem við fengum en heildina bara mjög sáttur og virkilega öflug frammistöð mínu lið. Þósar að byrjuðina leik bara frábærlega, þú hlýtur að vera sammála því? Já, bara fyrir áleikurinn okkar eign, þá var þetta kannski svona síðustu 5 mínútur eða svoleiðis, það sem við vorum svona værukærir. Virkilega ánægður bara með heildabraginn á þessu. Talaðu eftir síðasta leik að þú vildi fá svar, fékkstu svar? Já, svo sannarlega, það var svona meira hjarta í þessu og það var kannski svona einhvern veginn aðstæður út frá því við hverja vorum að spila, það er svona líka kveikt aðeins í og bara skemmtilegt að koma svona einhvern veginn með smá bounce back eftir bröðsugt gengi stigalega sé úr síðustu leikjum að það sé hér og með þessum hætti. Gerir 4 breytingar á liðinu, 2 af þeim sem koma inn þeir skora, það lítur ánægjulegt. Já, bara frábært og við erum búin að einhvern veginn spila þetta þannig, við erum búin að rúlla liðinu mjög vel, það eru margir að sýna mjög gott hugafar, stór hópur, mikið af svipuðum leikmönnum að getu, þannig að það er bara gott að geta rúllað því og mér hefur bara fengið svakalega gott svar eiginlega bara alltaf frá öllum sem eru einhvern veginn að koma úr því að vera úr hóp og svo inn í byrjunarlið og bara virkilega ánægilegt. Svona utan að frá liti og kannski þegar maður horfir bara á leikina hefur maður fundist að Aron hafi verið í smá brekku í markinu en alvöru frammistaði í dag. Já, bara frábær, bara geggjaður, bjargar okkur hann að tvisar örugglega mjög vel og já, við bara höfum alltaf rosalega trú og mikið tröst til hans, þannig að ánægilegt að hann hafa átt góðan dag í dag. Hvaða þýðingu hefur þessi sigur? 3 stig og bara áfram, við erum bara á fínu stað einhvern veginn andlega og líkamlega, þannig að við vorum að sakna þessa og skulduðum sjálfum okkur og fólkinu okkar að ná í 3 stig og þannig að það er bara þá þýðingu skilur og einhvern veginn bara sigurinn nærir og færri svefnlausar nætur og svoleiðis. Man fær svona á köflum allavega í leiknum, línan verður svolítið skrítin, stundum flauta, stundum ekki, hvernig leiðið með þetta utan frá? Ég hef aldrei spilað fótboltaleik þar sem ég langar jafn mikið að setjast niður með dómaranum og horfa á leiki með honum og fá útskýringu á svona 50 atriðum því að einn leikmaður á þeim haldist inn á vellinum er gjörsamt kraftaverk og þetta var skrítnasta dómgæsla sem að ég hef orðið vitni á minni ævi. Næst leikur á móti ÍR, hvernig líður þér með það? Hvað fyrir leikmaður ÍR? Bara frábærlega. Það er reyndar spáð 26 stiga hita á Akureyri og grennandi rigningu í bænum. Það en mér líður bara frábærlega með það og á hrikalega marga og góða vini í Mjóddinni og þannig að mér líður bara frábærlega með það. Gætu Aron eða Mark verið í hóp þá? Já, ég held að það sé bara eiginlega alveg pottþétt. Hvernig eru menn að koma út úr þessu leikum? Nokkrir sem þurftu að fara á velli? Já, bara í rauninni vel sko. Það var engin meiðsl þannig, bara þreyta. Við ákváðum að ýta aðeins upp tempóinu svona á milli þessara leikja aðeins bara til að einhvern veginn kveikja aðeins meir í okkur og við þurftum það aðeins. Þannig að nú bara setjum við menn í bómull aðeins fyrir sundaginn, það er stutt á milli og við ætlum að sækja 3 stig í næsta leik líka. Stuð með það eitthvað bak við að Fúsi var auðvitað á láni í fyrra og svo skora hann á þessu velli? Já, þú veist, það er alltaf rætt eitthvað, skilurðu, og hann var bara búinn að vinna sér inn að vera í byrjunarliðinu með hrikalega flott attitúd og frábær og spilaði bara 3 vel í dag. Takk fyrir þetta, Siggi. Takk.